canto y poesía. Dos generaciones. En el bulevar de los barrancos, canto y poesía asumen su despecho, aliviando el corazón maltrecho, curando con pasión los desencantos. No se sabe si con risas o con llantos se sueltan las penas de sus marras, o son los viejos acordes de guitarras que se llevan con la brisa la tristeza y nos traen alegrías con firmeza en el ronco clamor de las cigarras. Dos generaciones. Curtido el rostro del verseador, de níveos estambres la melena, trémula la voz en la honda pena, risueño el tono al hablar de amor. Sentidas revela sus pasiones el recio trovador, que navega por un río revuelto de emociones. Historias que en sus versos y canciones te remiten a idílicos confines, de flor exótica olorosa de jazmines, que perfuma la voz y el canto de dos generaciones. Bajo el cielo azul, en el copo de una palma, batida por la brisa frente al mar, vestido de oro y azabache, te oí cantar. Las olas tranquilas se unieron en coro al llegar el alba. En aquel paisaje de bellos colores me nutría el alma. Tendidos los brazos con temprana luz, abracé tu llanto. Un amor paterno que creció muy adentro te arropó en su manto. Orientó tus pasos por rectos caminos de senderos tersos. Mi mayor legado te lo entrego escrito en sentidos versos. Que yo me conformo que me los devuelvas vestidos de canto. Canto y poesía, al final de cuenta, llegan con sus sueños para compartir experiencias e historias que da el buen vivir. Porque con amor la pena se ausenta y nuestra empatía con gente tan linda cada vez aumenta. Tallando en décimas sentidas nuestro pregón sincero, adornado con luz de luna y brillo de lucero. Espacio idílico donde se inspira el poeta para sembrar concordia al que todo espeta, arrullado por el canto de la brisa
en un campo perfumado de romero. Dos generaciones.